M'a pidi papa mi tres siman pasá na mi un baki aki nana pa nos hinka e sushi na aden e di ku mi si e ta na mi un baki te awe meneer mi no a mira ni pèpè ni baki. Ok. Kuantu hende ta biba aki nana? Ami ke muchu hombre. Ok. E mi hou ke sa bin bishita mi. Ok. Bon. Señor Valpoort, feliz tardi. Feliz tardi. Nos ta na Panorama weg aki. Ki ta e situacion aki bon? Paranama. Situacion, bo mester mira kinanan un porkeria di diablo kinanan. Kaminda awe nos ta disidi komo bario pa sali pa nos para e kos aki. Wak kon ta yega e hendenan ku nan por bandona tereno ki mas loko ta posibel. Pero e situacion aki ta insoportabel. Anto habitantenan a bin ta reclamando tur e dianan aki pasobra nan no por sigui biba den un ambiente asina aki. Anto awe nos a bin para akinan pa tur hende mira e preocupacion di e bario pa nan sa cu cu nan tin cu haci algo pa nan bay. Anto ta esaki nos a bin haci pa nan sa cu tin un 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 sentimento di e bario aki cu nan tin cu hala kita bay mas loko posibel pa trece un trankilidad, un limpieza den nos bario. Pero so dicon bin awor aki tur hende tur e rato nan caba como hende nan ta de cas pero con bin awor aki ta tin Un par di siman bo a casa kima, tur e kos pero kon bin awor awor? Pasobra ora casa kima tur hende keda bin un aliba di bin traha esaki awor. Ke men significa bo ta mustra bo ke keda biba aki. Anto keda biba den mesun porkeria. Esei a hasi ku nan ta rabia. Dia ta tin nan ta tin problema, asina nos ta haña reclamo pero awor ke casa kima tur hende bisa wel nan a bai. Nan a bai lo nan a keda anto nan a bolbe traha un kos troy pa nan sigui keda kinan. Esei ta e problema. Pero a papia ku e hendenan ku ta biba na e kas mes? Un hende papia ku nan papia, ami mes no papia ku nan. Awor e señor bini mi papia ku nan pero mi a bisa mi haña orde di doño ku tin ku limpia e lugar i nan buska un kaminda pa nan bai. E doño sali despues di e porkeria sali awor? No e doño, un doño ku ta biba den un señor ku tin kontakto ku nan a bisa mi awor ei ku ya kios ta bin hasi mi tene señora aki nan a haña orde di doño ku tin ku limpia e lugar. Okay. Bo mi sa kiko ta duna otro deklarashon, pero ta sa ku ta un di e loke nos biba hasi web. Awe bo sa mi pa manifestá, kiko ta pas despues ora, si nan no sali? Nos disidí, nos a disidí huntu ku nan den grupo ku nan ke nos bai hasi pasobra ya nos tin kontakto kaba ku un persona ku tin loader pa wak ki dia nos ta kla pa basha tur kos abou kla. Esei ta e intenshon, esei ta e desishon ku nos a tuma tambe. So e desishon ta den mi man, ami ta organisadó, na nòmber di bario nos ta papiando wak kiko hasi. Pero si tin oido. Loke nos ta hasiendo awor ke nan bai den ambiente sano, positivo na nos sosiedat. Pero kon bini no aserka Selikor un ehempel pa pa limpia parti pa fof algo asina? Wak, un hende ta konsiente pa loke ta hasiendo, pero awor ke tin paga hende pa limpia un lugar ku aba shusha. Ke men e ta hustu, ta mi ta kere anke den situashon ku nan ta, nan tin tene kuenta, hey, mi ta biba den un bario desente. Mi no por bin acumula porkeria pa otro tin cu limpia pa mi. Ta un cos consciente cu tin cuminsa pensa. Shornan, mi ta haciendo daño den medio ambiente un bario ta awor cu ta bario tin cu paga pa mi limpieza, mi porkeria. Mañana ta boli boli tin bin atrobe pasobra tok tin ta limpia pa mi. E ta bay sigui haciendo asina, nos ke para awor. Como un dje habitantenan di e cas aki, splica nos dicon nan ke saca bosan for di e tereno aki y ta bosan tereno? Meneer, bon tardi. Mi tin shete aña biba aki nana. Mi ta biba ku muchu hòmber la Hulanda. Nos a kana tur e kamindanan pa sa ken ta doño di e kas. Nos no tin kaminda biba. Tur e kamindanan pa sa ken ta doño di e kas. No por saka afó ni na ròp ni na nun kaminda ken ta doño di e kas. Nos biba den e kas. Nan duna nos e adrès. Mi a bai skrijf mi mes shete aña pasá. Mi a bai skrijf mi mes in n'e adrès aki. Para na wèk djis. Mi a bai skrijf mi mes in aki. Un bia den shete aña den un manera a bin serka mi bisa mi te ta doño di e kas. E ku su rumannan, su rumannan biba Hulanda, nan ta bini serka mi, a papia ku mi, pero nunka mas nan no a bini. Nan no a bini nunka mas. Awoki, pa un desgrasia, e kas a kima, no? Mi no tin kaminda biba, meneer. Mi a laga nan traha un kamer tanten riba dje bèk, ku mi por keda den dje. Bo ta komprende? Awor diripiente. Doña cas a sali. Di con den shete aña doña cas no a sali nunca bin cerca mi bin bisa mi cu e ta doña cas. Pa mi sali di su tereno. Nunca. Shete aña mi tin era. E sushi nan mi ta mira aki ta e Si, cas Nelson cu a tin kima. papia, e sushedat cu ta nan problema E tur cas eventualmente a sushi. kima, e cas a kima, tur e cosnan a kima. Nos mester saca nan buta aki for. Mi tin cu limpia e cura pa mi por traha un lugar riba dje. Okay. Dje mi a pidi nan shete aña pasa ta tin sushi na e cura aki. Nos a saca nan buta aki for. Nunka Selikor a pasa ku e gròfwèl di tur hende, nunka Selikor a hisa nan. Bo ta komprende? Nunka Selikor no a hisa nan. Of si boso ta bin hasi boso nan ke entre dobe e binticuatro ora boso ta Nan bato tin na ku e área. nan tin ku wara mi laña un kaminda pa mi bai, anto ora mi por bai. En bo ta dispuesto si na bai? Mi ta dispuesto duna nan tereno, ta di nan mi duna nan. Si e gobièrnu yuda mi ku un kas, mi ta bai, òf mi tin ku un kaminda bai, so mi no tin kaminda bai. Okay. Well, nos ta keda pendiente pa wak kon ta bai sigui ora. Ki ta motiba eigenlijk e kas a kima dia? A meneer sa ta di un mucho homber cerca mi, mi ta di mi den mi auto para pafó. Pasobra dor di nan mes mi no tin curiente, so cada bia nan bisa como nego ta, cada bia cu mi hort mi tin curiente, so mi no por pone curiente, mi casa no es aki na doño pa mi tuba e papel pa haña curiente, pero mi mester di curiente. Cada bia cu mi horta curiente pone cas, e bisiñanan ta yama bisa cu mi tin curiente horta, nan ta bin, nan ta bin kit'e. Mi di, ora sa mi no horta curiente mas, mi a busca un generator. Mi ta usa generator. Generator ta hasi un tipo chincha. E bisiña ke reclama un biaha ku e ta hasi sonido. So be drumi. Mi generator pa colmo mi sa ku ta tira na kura benta ku den Jefcon. Generator a daña. Mi a kuminsá usa bela. E muchacho a pega un bela den kambernan bin pafó pa bin yama mi. Mi soño. Mi ta bisa mi ke lanta. Mi ta duru drumi. E ta bo lanta mi no ke lanta. E ta me lem. Pega soño. E jefrouw aki ta planta i banda si ta den otro auto. Nan di ta ora kima. Ora nan lanta bin wak, nan mira e kas na kandela. Nan ta kere ke bela si a kortina waya kue of e bela kai kue un kos na kandela. Pero sa no ta drumi den e kas ora, sa no drumi den auto? No, mi ta drumi den auto si mi ta kansa, mi kabe tra, pasobra mi ta kansa. No a yega kas na soño. Pasobra mucho amo a drenta pega e bela pe bin lanta mi bin paden. Anto tambe pega soño si ta sinta ku su cupa afo, mi ta cupa afo, ta lantando mi a pega soño tambe. Me alwe alwe boso ta dispuesto na bandona e tereno pero mester un caminda Pero mi ti mester un cas cu mi bai aki. Ok, cu nan ta de dos dia 24 ora, nan ta bai tuma no laba nan bai, ke mi ja sabra automaticamente lodo ta bini pa hala tu bo bola tu un grapper ta bin ku e kosnan e gai mester paga si bo komanda di eto wey ke mente se ta bira e desishon ke meni a pone tiki preshon awe duna espasio kumpli si no kumpli kos ta sosode djasabra tòg ke meni kon nos mir'e. Djasabra awor desishon ta kai sea ta sali na bon ta sali na malu djasabra awor nos ta tuma akshon.